Dans quelques instants, cet endroit sera recouvert par 5 mètres d'eau et ces pêcheurs n'ont que quelques minutes pour regagner la rive. Cela semble être de la folie, mais pour les habitants, c'est une méthode de pêche tout à fait normale. Grâce aux tables des marées, ils savent exactement à quel moment l'eau va arriver. Avec la montée de la marée, les poissons sont entraînés par le courant vers les zones peu profondes. Les pêcheurs repèrent leur proie, plongent leur petite épuisette puis courent vers la rive, car ici, l'eau monte si rapidement qu'en quelques minutes, elle peut submerger des kilomètres de côte.